Kok iyo den padia lo bini den ko, ndak den iriangan, sia bini den lai. Urang padusi ciek tu dulu tu. Kok kini banyak parangai induak-induak ko, Pak, banyak ganti nan lain. Jan takuik Bapak lai. Iya kan? Ha, mangko ibu-ibu jan banyak parangai. Bab itu, padusi ko lah 10 bandiang ciek jo laki-laki kini. 10 padusi, ciek laki-laki. Itu bandiangnyo kini. Banyak perawan-perawan yang bekerja sebagai PNS, dosen, tapi umuanyo lah 54, alun dapek laki. 54, 56. Baa kok tahu, Ustaz? Nyo adok-adokan dek urang ka ambo. Dek ambo sadang duda. Ambo ndak amuah. Baa mangko ndak amuah? Jauah lah bedanyo. Umua ambo lah 70, dapek umua 52. Ya kan? Akan jauah tu. Kalau ambo cari nan umua 65, 67, atu lah asam urat mah. Lah saraf terjepit, nan darah tinggi, kolesterol, pengapuran. Anak mano ka diuruih? Kalau ambo pabini nan mudo tadi, nyo manganduang, ambo mati. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad lah urang tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Nan kami muliakan, Bapak Pangurus Masjid Syuhada, Kecamatan Batang Anai, Kabupaten Padang Pariaman, beserta seluruh seksi-seksi di masjid ini. Yang dihormati Bapak Camat Kecamatan Batang Anai, Bapak Anggota DPRD Sumatera Barat dan Padang Pariaman, kemudian Bapak Bupati yang mewakili, dan kemarin saya ngaji di desa, anu, Bipati, ya. Tujuah Koto. Ha, Bisati. Basobok jo baliau, Pak Surat Tribun. Doa nan ambo yo Buya, dapek duo periode. Nan Buya kan yo mandoa ka pandai. Kalau Buya mancalon lo jadi bupati, maka akan berubah pula keadaan. Jadi Buya biarlah Buya sajo. Nan kami hormati Ibu Ketua BKMT Kabupaten Padang Pariaman, yang dulu juga beliau sebagai wanita yang bermental baja memperjuangkan rakyatnya di lembaga legislatif itu dua periode. Kok ado jo rasaki beliau, satonyo mancalon, mudah-mudahan tapiliah jo baliak. Amin. Kemudian nan ambo hormati, sadonyo kito niniak mamak lah yo, Pak. Niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, itulah tabao sadonyo mah. Dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Sudah tu urang siak lai jo tuan guru. Taruih ka imam dengan khatib, sarato qadhi jo tuanku. Nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, panutan umat dalam kampuang. Itulah nyo urang siak atau Tuanku. Kalau pai nyo mauluik Nabi, mulainyo tangan kosong deh. Pulang beko lah batungkek lamang. Ah, itulah tuanku-tuanku tu. Alhamdulillah. Oktober bisuak kan maulid tu. Ah, ibu asiang se durian. Jadi, lamang jo durian basobok bulan Oktober. Nyo mauluik, mahaluik, akienyo paruik caduik. Mauluik, mahaluik. Ndak salah ambo kalau di Padang Pariaman, itu ado namonyo sarang lareh. Iyo. Ha, iyo kan? Dibuek sagalo kue. Bab itu, nyo maamalkan hadis Nabi, Pak. Acara nan model iko, Pak, pertama, afsus salam. Tebarkan salam. Kalian baco salam tadi? Itu bapahalo gadang. Sudah tu, wa it'amut ta'am, magiah makan. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato jamba nan ka tangah. Urang ko dek ndak diagiah makan dek bininyo, jadilah baitu talatak.